Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, student. Welcome again in English class with me, Ma'am Ermawati. Okay, student, let's start our lesson now. Our lesson today is Let's Live a Healthy Life. In this chapter, we will learn to state the purpose or make attention to do something, use to, in order to, and so that. Okay, now let we see tujuan pembelajaran kita hari ini. Setelah mempelajari topik ini, siswa dapat memahami latar belakang dan tujuan, menguasai kemampuan menyatakan maksud dan tujuan melakukan suatu tindakan. Okay, student, now pay attention about the dialogue. Dalam dialog di sini terdapat Kinar and Randi. Kinar berkata, "Randi, I saw several odd tires in front of your house. What are you going to do with them?" Kata Kinar, "Randi, saya melihat beberapa ban bekas di depan rumahmu. Untuk apa semua itu?" Randi menjawab, "My neighbor and I going to place them along the ditch side." Saya dan tetangga saya akan meletakkannya di sepanjang parit. Kemudian Kinar, "What do you place the tires there for?" Untuk apa kamu letakkan ban-ban bekas itu di sana? And Randi menjawab, "To grow vegetable." Untuk menanam sayur-sayuran. Dan Kinar, "That's a great idea. I think you can also use oil pack or mineral bottles to grow vegetable." Kata Kinar, "Bagus. Saya pikir kamu juga bisa menggunakan kemasan minyak atau botol mineral untuk menanam sayur-sayuran." Dan Randi, "I don't think so. We prefer making them into handicraft." Saya tidak berpikir begitu. Kami lebih suka membuatnya menjadi kerajinan tangan, handicraft, kerajinan tangan. Dan Kinar, "I see. People in your neighbor are creative to utilize all items to become useful ones. Anyway, will you paint the tires?" "Ya, saya paham," kata Kinar. "Orang-orang di sekitar daerahmu atau tetangga-tetanggamu kreatif untuk membuat barang-barang bekas menjadi barang yang berguna. Ngomong-ngomong, apakah kamu akan mengecat ban-ban bekas itu?" Randi said, "Yes, it will make them more beautiful." Ya, itu akan membuatnya kelihatan lebih cantik. Dan Kinar, "That will be nice. I will help you paint them." Ya, kata Kinar, itu sangat bagus. Itu saya akan menolongmu mengecatnya. Randi, "Thanks, that's very kind of you." Kata Randi, "Terima kasih dan atas semua kebaikanmu." Okay, student, now we look about structure text. 2. We use to plus infinitive to say why we do something. Kita menggunakan to sebelum infinitive untuk mengatakan kenapa kita melakukan sesuatu. Contohnya dalam kalimat, "I'm going to Jakarta to visit my family." Saya akan pergi ke Jakarta untuk mengunjungi keluarga saya. Another example,
I went to the post office to buy some stamps. Saya pergi ke kantor pos untuk membeli beberapa perangko. This example for to. Now, in order to. In order to is common before state verb like be, have, noun, appear, seem, understand, feel, earn, oversleep, visit, etc. In order to secara umum diletakkan sebelum kata kerja tertentu seperti be, have, noun, appear, seem, understand, feel, earn, oversleep, visit, dan sebagainya. Contohnya dalam kalimat, I'm going to Jakarta in order to visit my family. Saya akan pergi ke Jakarta untuk mengunjungi keluarga saya. Another example, she left work early in order to be at home with the children. Dia pulang kerja lebih awal supaya bisa berkumpul dengan anak-anaknya. Okay, before a negative infinitive, we normally use in order. Contohnya, I'm leaving now in order not to be late. Sebelum kata kerja negatif, secara normal kita gunakan in order. Contohnya, saya berangkat lebih awal supaya tidak terlambat. Okay, this is penggunaan untuk in order to. Now we look about the so that. So that followed by modal such as can or will. Di dalam kalimat so that diikuti oleh modal seperti can dan will. Bisa atau akan. Lihat contohnya dalam kalimat. I'm saving money so that I can buy a new car. Saya menyimpan uang supaya bisa membeli mobil baru. Another example, Anita studied hard so that she could be the champion in her class. Anita belajar keras, oleh sebab itu dia bisa menjadi juara di kelasnya. Then, Budi goes to school early so that he will not be late. Budi pergi sekolah lebih awal, oleh sebab itu dia tidak akan terlambat. Then, Ranti went to bed early so that she wouldn't be tired in the morning. Ranti tidur lebih awal, oleh sebab itu dia tidak akan merasa capek besok paginya. Oke, student. Sekarang kita lihat beberapa expression untuk bertanya dan menyatakan tujuan melakukan sebuah kegiatan. Oke. Pertama kita lihat menanyakan maksud dan tujuan melakukan sesuatu. Contohnya, what is your intention to collect book? Apa tujuanmu untuk mengoleksi buku? Pernyataannya atau ekspresi pernyataan, I intend to make a small library at my home. Saya bermaksud untuk membuat perpustakaan kecil di rumah saya. Another expression, what do we need to consume nutritious food for? Untuk apa kita perlu mengkonsumsi makanan yang mengandung nutrisi? Ekspresi menyatakan maksud dan tujuan, for maintaining our body's health, untuk menjaga kesehatan tubuh kita. Then another sentence, what should we have breakfast for? Untuk apa kita harus sarapan? Menyatakan maksud dan tujuannya, for retaining energy for our daily activity, untuk memenuhi energi kebutuhan kegiatan harian kita. Another expression, why should we separate trash into 3 different bins? Kenapa kita seharusnya memisahkan sampah menjadi 3 tempat sampah yang berbeda?
ekspresi menyatakan maksudnya, we should separate trash so that we can recycle it easily. Kita seharusnya memisahkan sampah yang tujuannya supaya mudah didaur ulang. The last expression, what do you want to achieve by the end of this program? Apa tujuanmu aktif sampai terakhir program ini? Menyatakan maksud dan tujuan. I want to participant to have leadership skill. Saya mau berpartisipasi untuk memiliki kemampuan memimpin. Oke, kelas. This is some example expression, ya. Okay, my student. Exercise. In this session, we are going to know your understanding about our topic today. Okay, look about the exercise. Pay attention about the exercise. Handwrite this exercise in your book. Fill in the blank with to, in order to, and so that. Then take photo of your exercise. Send to me via Google Classroom. Okay. My student, I think it's enough our lesson for today. I hope you always practice how to express to, in order to, and so that, to ask for instead intention and purpose, to do an activity. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.